الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца жакъа бицизе хьул бугелдасан ккола, жакъасеб къуялъ гӀемер тӀибитӀун жиб бугеб ва бусурбабазе жиндалъун кӀудияб заралги жиндалъун кколеб куфру чиясде гӀунтӀизаби ва гьединанго нифакъ, нифакъ чиясде, бусурбан чиясде гӀунтӀизабиялъул хӀукму. Нилъеда лъазе ккола, бусурбан чи кафур гьави гьеб кутакалдасан хӀинкъараб иш букӀи, ва гьеб гӀатӀид гьабун, баян гьабун рехсулеб ккола ал-Имаму ШагӀранияс жиндир ТӀабакъату ШагӀраниялда жаниб. Ва жинцаги гьениб накълу бусулеб бу ас-Субкиясдасан, ва гьениб гьес хъвалелдасан ккола, хӀакъикъаталдаги Аллагьасукьа хӀинкъарав бусурбанчи жив хӀинкъулила, цоги жинца шагьадат битӀулев бусурбанчиясдехун куфру жинца гӀунтӀизабиз. Ва гьеб кутакаласан хӀинкъараб амру иш букӀиялъ чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабигицин гьелдаса жал нахъруссанил, азарго чи куфруялде гӀунтӀизавулев гӀунтӀизавичӀого те лъикӀаб бугила, хатӀа ккун цо бусурбанчиясул куфруялде гӀунтӀизеги гьавун гьесул би гӀодобе тӀеялдасанин абун. Ва чи куфруялде гӀунтӀизави бусурбанчи гьеб кколила гьесда бици мун абадиялъго жужахӀалъул цӀада вукӀизе вугин абун. Ва гьеб куфру гӀунтӀизабулел чагӀазда лъазе кколел гӀемерал гӀелмаби ругила, мацӀ лъазе кколила, ва гьединанго гӀаммаб-хасаб гьезда лъазе кколила, красноречиялъул нухал гьезда лъазе кколила, гӀемераб жо рехсулеб бу ал-Имаму ШагӀранияс ТӀабакъату аш-ШагӀраниялда Субкиясдасан накълу бусун. Гьелъ нилъеда бихьула мугӀтазилатал куфруялде гӀунтӀизаричӀо, ва гьел гӀунтӀизарунгутӀиялъе гӀиллалъун ккола гӀакъидаялъул тӀухьдузда рехсун батулеб рагӀи лазимул мазгьаб лайса бимазгьаб абун. Ай цо рагӀиялдалъун бичӀчӀулеб жо магӀна гьебила мазгьаб нухлъун кколарила ва гьелда нахърилълъун хӀукмуги гьабуларин абун. Ва мугӀтазилатал гӀунтӀизарунгутӀи куфруялде жодор гӀакъидаялда жанир гӀеме-гӀемерал жал рукӀигун цадахъ, гьеб ккана гӀалимзабаз жодоца мухӀканлъи гьаби куфруялде гӀунтӀизари гьарунгутӀиялъул масъалаялъулъ. Амма цо-цо тасаввуфалъул тӀухьдузда жаниб батулеб рагӀи, гьеб рагӀи жиб букӀула яги тагълизалъе, ай, цинги гьел гӀадамал нахъчӀваялъе жиб бугеб, къвакӀизабун абураб, амма хӀакъикъаталдаги гӀакъидаялъул куфру жиндаса мурад гьечӀеб, яги букӀула чӀванкъотӀун къатӀгӀу бачӀараб жо жодоца хӀалал гьабиялдалъун, имамзаби тӀад рекъараб цо хӀарамаб масъала жодоца бегьизабиялдалъун, гьебги ишкал гьечӀеб жо бу. Гьединан бугунани, ва гьединанго жиб букӀине бегьула цоги куфрану нигӀмат, нигӀматалъе капурлъилъун, гьеб магӀнаялда жиб бугеб. ТӀарикъаталъул тӀухьдузул жодорго мацӀги букӀула. Гьелъ муртаду тӀарикъати, тӀарикъаталъул муртад шаррун мин муртади шаригӀат абураб буружалда жаниб бугеб рагӀи, Ва гьаниб муртадду тӀарикъат абидал магӀна кколаро шаригӀаталда жаниб бугеб диналдаса араб магӀна. Ва гьебги нилъеда лъазе ккола, ва гьединанго Сайфулла Къадияс абураб рагӀи, къуддиса сирругьу, хъвалеб бугеб мактубаталда жаниб, сирру, заман щвезегӀан цебе жинца загьир гьаби, гьеб куфру бугин абураб, ва гьелдасан мурад кколаро, ай Аллагь цо чиясе кьолел асрарал жиндие заман щвезегӀан цебе гьес гьеб загьир гьаби, гьелъ магӀна кьоларо Сайфулла Къадияс хъвараб жоялъул магӀна, дов чи капурлъана абураб магӀна, досул биги хӀалаллъулин абураб магӀна, досул буцӀиги хӀалаллъулин абураб магӀна, досасан чӀужуги ятӀа гьаюлин абураб магӀна. Гьединал рагӀаби гӀемер ратулел тасаввуфалъул тӀухьдузда жаниб, ай мурад ккола, гьев чи вугила Аллагьас жиндие кьураб нигӀматалъе шукру гьаби тарав чийин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Юсуфу Набгьаниясул байталу кутакалдасан цӀакъал Ар-Раияту Сугъра абулеб жиндир стихабаздалъун хъвараб тӀехьалда жаниб, щал гьел рагӀаби абунани, жинца дол мекъиял идеологиябазул гӀадамазул хӀакъалъулъ жинца хъварал: «ولولا حديث المصطفى لأسامة», аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀинчӀеб анани, Усаматидехун жиб абураб, радияллагьу гӀангьуясдехун, «يقول به هلا شققت له الصدر», дуца гъосул керенги хъвалхьун мун жанив балагьанищин, дуца чӀварав гъов чи шагьадат битӀулаго, гъос абун жиндаса хӀинкъун битӀанин абидал, аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мун балагьанищила керенги хъвалхьун гъосул рекӀелъ гъоб бугищ гьечӀищила абун. Гьеб буго Юсуфу Набгьанияс стихабазда хъвалеб, гьеб хӀадис гуреб анани, цинги, «لما صحت الدعوى بإسلام بعضهم», гьезул цо-цо багӀазалъул киназулгоги гуреб, ислам бегьилароанила гьез балеб дагӀва, «لدي», жинда аскӀоб, «وما استبعدت عن بعضهم كفرا», жинца гьезул цо-цояздасан куфруги рикӀкӀад гьабилароанила, капурал ругинги, цинги ха жинца абилаанила, амма гьеб хӀадисалъ жив нахъчӀвалев вугила жинца гьеб абизе. ХӀадисалъ мушрикуназдасан чи вукӀула тухлъукье жинца асхӀабзаби чӀвалев, цо нухалъ гъо Усамат бни Зайдида ватула, радияллагьу гӀангьуясда, гъосухъе щулаго, гъос хвалчен чӀвазе бетӀер къутӀизе борхидал гъос шагьадат битӀула, шагьадатги битӀулаго чӀвала гъос гъох. Цинги нахъруссидал аварагасул гӀадат букӀула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀех-рех гьабулеб лъугьараб жоялъул, асхӀабзабаз гъоб бицидал ахӀун, Усаматги абула гъосдехун, дуца щейила гъов чӀварав шагьадатги битӀулаго абун. Усаматица абула, радияллагьу гӀангьуяс, гъос гъов жиндаса хӀинкъун битӀанила, я Бичасул авараг, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дуца гъосул керен хъвалхьанищила абун. Гъос гъов хӀинкъунищ, хӀинкъичӀогойищ гъос гъов битӀараб абун. Ва гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Бищунго гьел идеологиябазде данде вагъулев чи ккола Юсуфун Набгьани, Шавагьидул ХӀакъалъул авалалдаго хъвалеб ва жинца гӀадан чи куфруялде гӀунтӀизавуларила агьлу къиблаялдасан, агьлу къиблаялдасан. Цо сарихӀияб куцалъ гъоз какие инкар ккураб мех гьеб иш батӀаяб жо бу. Гьединанго Рамазан муцӀа кӀал кквечӀон къутӀун киназулго иттифакъ бугеб гьеб иш батӀаяб жо буго. ما علم من الدين بالضرورة, кагӀан лъаларесдаги лъалеб бусурбабазда жаниб гьеб тӀадаб жо букӀи, гьеб иш батӀаяб буго. Амма цоги-цогидал жалазул чи лъугьи, гьав бусурбанав вуго, гьав гьадинав вуго, гьав дадинав вуго абун, гьеб жо къиямасеб къоялъ гъосда цӀехолеб жо гьечӀо. Жакъа чан гьечӀеб жо жив-жив чиясда цӀехолеб къиямасеб къоялъ, нилъее гьелъул ургъелги гьечӀеб, нилъ цинги цо батӀа-батӀиял жал обсуждать гьаризе ва гьелъул цинги цӀех-рех гьабизе, гьелъул ревизия гьабизе регӀунги ругел, хӀакъикъаталда нилъеда цебе къуги букӀун, мискъала зарраялъулгицин нилъедасан хӀисаб гьабизе бугеб. Гьелъ бичӀчӀула кинаб даражаялъ нилъ Аллагьасде гӀагарлъун ругел. Гьелъ бичӀчӀула кинаб нилъер духовный состояние бугеб. Гьелъ бичӀчӀула кинаб нилъер динияб бичӀчӀи бугеб. Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъ тӀад хӀалтӀизе кколеб жо, хасго интернет баккун хадув, гӀеме-гӀемерав жагьилчиги, гӀеме-гӀемерав ахӀмакъги гъува загьирлъун хадув, нилъ гьечӀого рукӀине, букьу-букьухъе дуре-гьанире гъулел чахъабазул мисалалда, щибго диналъул бичӀчӀиги, щибго диналъул кӀварги гьечӀого. Гьанже нифакъ, гьеб жакъа хӀалтӀизабулеб жо. Цере куфруго куфру букӀулан, анта кафир, анта кафир. МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀияс, рахӀимагьуллагь, цо къуя дарсида абухъе, гьаб щибила тӀукӀа чӀечӀого анта кафир, анта кафир, анта кафир, щуаза зикр, зикруйищила гьеб бугеб? Жакъасеб къуялъ анта мунафикъ, анта мунафикъ, анта мунафикъ. ХӀакъикъияв муъминчи гьев ккула жив жиндаго хӀинкъулев чи, жив мунафикъ вугодай гьечӀодайин абун. Гьединан хӀинкъулев чи цугидасде регӀизеги регӀуларо. Нилъеца гӀемер бицула алжаналъул руххел бицарав ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул, жив ХӀузайфатул Яманиясухъе вачӀулев вукӀарав, жив вугищин гъол мунафикъзабазда гьоркьовин абун. Кинал мунафикъзаби? ГӀакъидаялъул рахъалъ Аллагьасде иман лъулареб, ай, гьеб бакӀалдацин гъов хӀинкъулан. Жакъасеб къуялъ нифакъ кӀиде бикьун буго гӀалимзабаз. Цо нифакъ буго гӀакъидаялъул нифакъ, жанисан Аллагь гьечӀилан чияс аби, къватӀисан цинги Аллагь вугин аби, гьеб ккула гӀемерисеб исламалъул халифатги, шаргӀияб хӀукмуги билълъулеб хӀукуматалда жаниб жиб хьвадулеб жо. Хьвадулеб жо, ще, жал хӀинкъун, шаргӀияб хӀукму жодода тӀад билълъинабизе гурин абун, жодоца рекӀелъ бугеб жо загьир гьабунани, Аллагьасдехун иман лъечӀолъи. Жакъа нилъер общество гуро, гьанирехун атеистал ругел хӀал хьезегӀан, дурехун цинги неформалал ругел хӀал хьезегӀан, гъурехун цинги цуги батӀиял ругел хӀал хьезегӀан, гьеб гӀакъидаялда хурхараб гӀемерисеб жиб букӀула шаргӀияб хӀукумат жиб бугеб заманаялъ. Нилъеда лъала жакъа нилъер шаргӀияб хӀукумат гьечӀеблъи, машгиталда аскӀоб цун бугеб букьараб шаргӀалде данде кколареб жо, бичулеб тукан бугониги, насихӀат гьаби гурунани, имамасе гьеб бакӀалда силовой жо хӀалтӀизабизе ихтиярги гьечӀо, хӀалтӀизе гьабунани, вачун тӀад делаги гьабун гъовги жанив лъулах. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ кир ругел, щиб обществоялда ругел, щиб хӀалалъулъ ругел, нилъ гьечӀого рукӀине цо нилъер гьечӀеб къуват бугелъунги ккун, цо кьикьидулел гъадазул мисалалда. Гьеб жакъасеб къуялъ нижеда халлъулеб жо. Гьаниса цо гъеду бахъун, дубаса цо гъеду бахъун, гъубаса цо гъеду бахъун, жододаги лъачӀого жал щиб обществоялда ругел, щиб заманиялда ругел, щиб гӀадамазул иманалда ругел, гьелъул киналъулго халги гьабичӀого, кӀалъалел чи, гьелъул киналъулго халги гьабичӀого, жодоца амру-иш нухда бачизейилан лъугьулел чи, гьел чи хӀакъикъаталда жал гьелъие агьлулъунго гьечӀеллъун рикӀкӀизе бегьула. Гьел чи ккула общий мировоззрение жодор гьечӀел чи, общий жоялъул понятие жодое гьечӀел чи, гьединал гӀадамаз общество цӀикӀкӀун фитнаялде тӀамула, динияб рахъалъги, дунявияб рахъалъги цугидаздасаги. Гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Гьанже нифакъ нилъеда лъазе ккола цо букӀи гӀакъидаялда хурхараб. Нилъеца бицана гьеб исламалъул хӀукумат бугеб маха букӀулеб лъеб гӀемерисеб. Жанисан жинца куфру ккве, тӀасанахун жинца исламалъул сурат гьаби. КӀиабилеб щиб кколеб? нифакъалъул цингиха мисал, тӀуцебесеб, гьеб жаниб бугеб жоялде ваккизе ихтияр лъиего кьунечӀо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ХӀузайфатул Яманиясда балъго бицана гъоб, цугидазе бицичӀого теялъул мурадалда, ще, рекӀелъе балагьизе абун жал, абун жал гьаризе хадурехун лъугьинчӀого букӀине жиндир уммат, гьелъ фитнаялде тӀуритӀел гьабичӀогоги букӀиз. Гьасие дов данде ккечӀо, ас дов мунафикълъун рикӀкӀана, досие ав данде ккечӀо, дос ав мунафикълъун рикӀкӀана, ас дов чӀвана, дос ав чӀвана, гьеб фитнаялде инчӀого рукӀин. Гьеб масъала къараб буго, гӀакъидаялда хурхараб. КӀиабилеб сулукияб, сулук, гӀамалалъул нифакъ. Гьеб гӀамалалъул нифакъ нижее жакъа баян гьабизе къварагӀараб. Нилъедаги лъазе букӀизе нилъ нифакъ кьараяб заманиялда жанир рукӀи. Амма нилъедаго гъов лъалеб гьечӀеб, цинги нилъ гъура жанир рукӀи лъалеб гьечӀеб. Гьеб ккула жагьиллъи. ГӀелму гьечӀолъи ккула гьеб. Цо чиясда лъалеб бугунани жинда хъирис бугин абун, чесотка бугин абун, дов цуясда тӀад велъанхъизе лъугьуларо, щегуралъ дос абула цо духъгоги балагье матӀуялъувейин абун. Гъодин цинги абичӀого букӀине нилъеда гьеб лъазе ккула. Гьелъие гӀалимзабаз рехсарал сифатал руго гӀемерал, 30-30-ялдасаги цӀикӀкӀун, нилъеца цо жакъасеб къуялъ киналго ругин абуниги мекъса ккеларо, цо часть бицила гьезул, цо часть бицила гьезул, нилъеда лъазе букӀизе нилъ ккулищ гьенире жанире ккуларищин абун. Гьелъ нижее къварагӀун вуго, мунафикъ абулев чиясда жиндаго абизе, цугидасде гӀунтӀизабулев чиясда гьал сифатал дулъ ругищ, бахӀарчи? Гьалги дулъ рукӀун мун цугидасде направление гьабизе щиб лъугьулев? Щай мун лъугьулев? Гьеб жо гӀелмуялдасан, диналдасан, варагӀалдасан, тасаввуфалдасан ккулищ гьеб? ШаргӀалъ дуда тӀад гьабун бугищ дуца гьедин абизе? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жал-жалазда «анта мунафикъ, анта мунафикъ, анта мунафикъ»инги абун, аварагас дагӀват гьабизе букӀани, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, умматалда гьоркьоб бищунго берцинаб жувахъувай, бищунго берцинаб мугӀамала, хӀалтӀи аварагас мунафикъзабаздехун гьабулан, ще? Гьел руго жодор рекӀелъ унти бугел гӀадамал, Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсухъе, гьел ругила, гьел ругила «фи къулубигьим марадун», жодор рекӀелъ унти бугел гӀадамал. Доб рекӀелъ унти бугел гӀадамал исламалде ахӀизе кканани, берцинаб яшав хӀалтӀизабизе ккеларищ? ГӀаданлъи доздехун бихьизабизе ккеларищ? Капурчиясдехун цӀикӀкӀун бихьизабизе ккеларищ? Мунафикъчиясдехун цӀикӀкӀун бихьизабизе ккеларищ? Нилъеда абун гьечӀеблъидал доб бамалги, цинги жужахӀалъур ритӀейин абун, яги нилъехъе Къуръаналъул аят рещтӀун гьечӀеблъидал Абу Жагьал гӀадинан дол ислам бусуларел ругин абун, гъодин гьечӀеб маха нилъеца гӀаксалда берцинаб мугӀамала, берцинаб гӀамал гьаби гъоздехун гьабизе кколеб бакӀалда, гъол жодор гӀамал-тӀабигӀаталдаса нилъер лъикӀлъиялъ руссизе, нилъеца гъол гӀаксалда щетӀадухъе кьолел руго. Гьебищха гӀаданлъи? «Ал-инсану гӀабидул ихсан» абула, инсан жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясул лагъ вугила, лъикӀлъиги гьабун берцинго щегъо рачулареб битӀараб нухалде. Гьеб букӀичӀищ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, сияса жинца хӀалтӀизабураб умматалда гьоркьоб? Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъази кколеб жо. Лъази кколеб жо. КагӀбну Маликил къиса халабе, мунафикъзабаздехун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, берцинаб кӀалъай гьабунил. Амма гъосдехун гъос садикъав, ритӀухъав вукӀиналъ хъачлъи хӀалтӀизабуниги, доздехун берцинаб тамахлъи хӀалтӀизабунила. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мангьаж нух гьеб букӀана, гьеб ккана сабаб Къукъаб заманиялда жаниб къукъаби ккун, къукъаби ккун гӀадамал исламалде рачӀи, жакъа нилъеда гьоркьор бусурбабазул наслаби атеизмалдеги, неформалаздеги улел ругел замана щиб абун, нилъер сурат гьечӀого. ГӀакъидаялъул рахъ букӀизе те, къасе къачӀечӀого нилъеца керен бухулеб, бухун щиб кьелеб, ас дов кафур гьавуна, дос ав кафур гьавуна, ас дов мунафикъ гьавуна, дос ав мунафикъ гьавуна. ШаригӀаталъул рахъ букӀизе те, нилъ цо масъалалда къацандилел, дагӀбадилел рукӀинел. Цинги гьединанго тасаввуфалъул рахъ бусизе тебха, жакъа нилъехъ балагьун, цинги гьелъие баян кьезе вуккелар. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рехсарал сифатал руго. Гьездасан мунафикълъиялъул гӀаламатасан кизб, гьереси бици. Щивха жакъасеб къуялъ нилъер гьереси бицуларев чи вугев? Киналго идеальныйищ ругел? Валлагьу яшгьаду иннал мунафикъина лаказибун. Цинги Аллагьас нугӀлъи абулев вугила. Цинги мунафикъзаби гьел ругегуйла жодоца гьерсалицул гӀадамал, Суратул Мунафикъуналъул тӀуцебесеб. Гьеб буго цо. Ва гьединанго: «Ва ла язкуруналлагьа илла къалила». Аллагь дагь гурони рехсезеги рехсуларила гьез. Нуеца халабе, жакъа нилъер сардал ула интернеталда жанир дагӀбадилаго, къацандилаго, гьанив цуяв хӀаптун, дуяв цуяв хӀаптун, гьанив цо жагьил чи чӀичӀидун, дова цуяв, гьаб куцалъ базар, рогьалил каказе рачӀулел чиги рукӀулар, гьа, цинги нилъ муъминзаби. Уйле. ЧӀуругу машгиталги тун херал чигуни ураги рукӀулари. Кирха дол салафиял ругел, кир дол суфиял ругел керен бухулел, муъминзаби жал гурони алжаналде инарилан чӀарал дол салафиялго гӀадинан. Кир ругел гьелха? Гьеб буго жакъа дие абизе букӀараб жо. Ле, Дагъистаналъул халкъ, нур цо дагь цере балагье. Гьаб заман буго гьадинан хисул хисардулев жо. Жакъа гьав бетӀерлъуда, метер дав бетӀерлъуда, имам АхӀмади заманиялъ рукӀарал киниги чанго батӀиял хулафал гӀаббасиюназул гьадин хисардулеб дуниял, нуеца хваралдаса хвараб, махӀцаралдаса махӀцараб жо гьабуге, Аллагьасда цебеги, гӀадамазда цебеги, тарихалъги нахъе хутӀулеб ахӀмакълъиги гьабуге. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьереси. Гьереси гуреб жо нилъер букӀулищ, хасго даран-базаралъулъги цуги-цуги жалазулъги. КӀиабилеб алгъадру, рекӀкӀ. Ва иза гӀагьада, къутӀи кьурама, гъадара, рекӀкӀ гьабулила гъосха. Бухарияс жиб бицулеб бугеб. РекӀкӀ гьабуларев чи щив нилъер ругев? РекӀкӀ гурев жуго жакъа къуялъ бугищ? Гьеб буго суалха. Гьеб буго суал, цӀехеха жив-жив чияс жинда-жинда цӀехе, даран-базаралъулъ рекӀкӀ гьабуларугойищ? Динияб хӀалтӀулъ рекӀкӀ гьабуларугойищ? Дуневиял ишазулъ цуги-цугидаб рекӀкӀ гьабуларуго букӀунищ? Щибила нилъеца керен бухулеб? Щибила нилъеца цугидасдехун гӀунтӀизабулеб нифакъ, нифакъалъул къандалъалаби нилъеда аскӀовги лъун рукӀунх? Гьединанго фужур, дагӀба-къецалъулъ гьеб кколила гьерсалицун жиндир гьечӀеб жо жиндие чӀезаби. Гьединанго жинда тӀадаб жо гьечӀилан чӀе. Гьеб ккола дагӀба-къецалъулъги гьеб нилъер загьирлъула. Ва гьединанго алхулфу фил вагӀд, къутӀи хвезаби. Жакъа нилъер къутӀаби тӀуразарулев чи чан ватулев? Кьеха гӀарацуясухъе пуланаб заманиялъ нахъе кьеха вацин абун, чамас гьеб къутӀи тӀубазабулеб? Чан вуго имам жинца жамагӀаталъе къутӀи кьурав имамлъун вачӀараб заманиялъ, дов имам дов машгиталда вихьуларев рузман къуялъ гурунани? ЖамагӀатазе хьвадуларев дов русулъ вугониги, жинца жамагӀаталъе къутӀиги кьун, дун нужер имам вукӀинин абун. Нижедаго бихьараб кинигияб Хасавюрталда цуяв имам абун вукӀана чанго санабаз насихӀатал кьулев гьав абун диеха вукӀулев, цинги хӀалтӀиги гьабичӀого маян кьуна доб бакӀ, цинги ха, цинги батӀа-батӀиял афкарал, фикраби ругел гӀадамазухъе. МуцӀуда жанив цо нуха вачӀун, кӀиго муцӀуда жанив цо нуха вачӀун, кӀиго анкьа жанив цо нуха вачӀун, гьединищ тӀадкъараб хӀалтӀи гьабулеб? Яги нахъе кьеха гъоб. Неца кидаго абула, я чӀужуялъе нафакъа кьезе ккола чияс магӀнавияб, материальный, яги гъой чӀужу йиччазе ккола. Гьединанго исламалъул хӀалтӀиги я хӀалтӀи гьабизе ккола, я хӀалтӀи гьабулезухъе биччазе ккола. Дов Хъвартихьун вукӀарав чияс, цӀаларазул цояс, мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадида данде жив вукӀарав кидаго, рахӀимагьуллагьасдехун, дос цо къуялъ абунила жинда дов данде инкаралда кидаго вукӀулев вукӀарас: «МухӀаммадин, жодоцаги гьабиларин, дов гӀадинасел цоги чи рукӀун дура цӀаларал гьабизе мунги теларин». Гьеб буго жакъасеб къуялъ бугеб жо. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, за рулем чи вугев заманиялъ машинаялъул рул ккве гурунани, доб сцеплениялъулги хал гьабизе кколеблъи, тормозазулги хал гьабизе кколеблъи, нахалъулги хал гьабизе кколеблъи, ручникалъул хал гьабизе кколеблъи, матӀабазул хал гьабизе кколеблъи, нахъа ругел пассажиразулги хал гьабизе кколеблъи, ракӀ багъарарав вугищ, гьечӀищ, щиб хӀал буго нахъ ругезул абун. ЦохӀо рулги ккун вачӀарав гӀоларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. КъутӀи кьун буго гъос гъол чи рачизе, бихьизабураб бакӀалде гъозухъа гӀарцалги русуну, шофер вугунани, гъоб къутӀи тӀубазабизе ккеларищ гъос аманаталъул нухалда? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе къварагӀараб жо. Гьединанго гӀибадаталъул кӀвахӀаллъи. «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Сурату Нисаалъул 142-абилеб аят. Какиде рахъараб замане жал кӀвахӀалго рахъулин. Цоял хъарсдезе байбихьу, цояз гӀеде-гӀеде гӀун как бала буржанхъизабун, лъабго нуха «سبحان ربي العظيم وبحمده» яги «سبحان ربي الأعلى وبحمده» абизе сабру гӀеларо. Хехго абила гъоб. «سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده». ХутӀ вахъила гьадихъ. Цинги гӀибадаталъул кӀвахӀаллъи, гӀибадаталъул ракӀгъи гьечӀолъи, лаззат гьечӀолъи, ва гьединанго гӀибадат гьабулаго рихьде жо гьабихъ. Цинги гӀадамазе рихьде жо гьаби, гӀибадат букӀа, гьабулеб цогидаб гӀамал букӀа, цӀаруе, гьелъие жал гьаризе жал лъугьи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа рихьде жо гьечӀони, цӀар гьечӀони, чамас нилъеца цинги чанги жо тулеб. Цо русулъ имамас абуна, гьаб рузман къуялъила гьаб садакъа бачӀарал чагӀазул нилъеца цӀарал цӀалулила, цинги гъол халалъунги кколев вугила, чӀамучӀлъулиги вугила гӀадамазе, нилъеца общий дугӀа гьабун телила цӀарал цӀаличӀого. Хадув цо чанго рузманалдасан абуна гъос, гъол цӀарал цӀалулеб мах гӀарац цӀикӀкӀун бачӀулеб букӀанила, гъол цӀарал цӀали тараб махалъ гӀарац дагьлъанин абухъ. Гьелъ гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло букӀине ккола. Гьединанго мунафикъзабазул сифатасан кколила نقض الصلاة, نقض الصلاة, ай как кӀутӀ-кӀутӀун бай. Ана гӀодове, хутӀ тӀаде вахъана. Ана гӀодове, гьаб куцалъ гӀедегӀун бана как. ГӀедегӀун бана как. Гьелъ нуж балагье, нужеда дун вукӀа, цогидав вукӀа, цӀаларав чи лъазе къварагӀанани, варагӀ бугевищ гъав, такъва бугевищ гъавин абун, нахърилълъине бегьулевищ, бегьуларевищин абун, нужеца хал гьабе гъосул какилъ. Мисалалъе босани, цо къамат гьабулевги букӀун чияс цо как, цо дагьаб тӀадагьго бай, гьеб нилъеда бичӀчӀула. Къамат гьабулевги гьечӀого, яги фаризаяб как балев вугунани, жиги-жиги плюс имамлъун вугунани, гьаб куцалъ как бекеризаби кин букӀулеб жо? Гьеб ккола мунафикъзабазул гӀаламатасан. Гьеб цо буго хал гьабизе как гӀедегӀун бай. КӀиабилебги буго кваналаго гъов чиясул квер кӀалибе кинаб улеб, квегӀабищ, кванарабищин абун. Шофёрлъун рикӀкӀуларев киниги, задниги, передниги, скорость батӀа бахъуларев чи, кӀалибе улеб квер Нахъе бегьулебги, кванде бегьулебги, цебе бегьулебги квер батӀа бахъуларев чиясул щиб гӀелму букӀинеб, ишкаф цӀурал докторлъиялъул дипломал гъосул ругониги. Гьеб жо лъазе ккеларищ, вацал, гьеб бичӀчӀизе ккеларищ? Аварагас абураб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, имам АхӀмадица жиб бицулеб бугеб ва гьединанго ХӀакимица жиб бицулеб бугеб: «Асвауннаси сарикъатан», цӀуалъул рахъалъ бищун квешав вугила жинца какидасан жо бикъулев чи. Кин гъоб какидаса бикъулеб абидал асхӀабзабаз, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, рукугӀ-сужуд жинца тӀубазабичӀого кьабун бачун гъоб. Ана рукугӀале, СубхӀаналлагьалъул къадаралъ лъархъизеги лъархъун, гьеб мехалъ абила гъос: «СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи, субхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи», гьуркьуб лъархъелги абун, «СубхӀана раббиял гӀазим ва бихӀамдигьи», хадубцинги СубхӀаналлагьалъул къадаралъ лъархъиги абун, гьеб мехалъ вахъила тӀадехъ. Гьедин базе кколеб жо буго как, жакъа нилъеца гӀадин бекеризабун балеб жо букӀулар. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго гьересигун гьедариги бугила мунафикъчиясул гӀаламатасан, гьересигун гьедари. Цинги ал-Имаму ШафигӀияс абулев вуго, жив жиндир гӀурмуялда жанив цониги нухалъ жив гьедичӀила, я витӀун, я мекъсаха жив вукӀун, цониги нухалъ гьедичӀила. Гьединанго мунафикъзабазул гӀаламатасан щиб кколеб? Гьеб ккола жамагӀат каказде хьвадунгутӀи. ЖамагӀат каказе хьвадунгутӀи. Машгитал руго кьер-кьерал, чӀухӀа-чӀухӀарал, амма каказде рачӀулел чи гьечӀо, хасго квартальный машгитахъ. Неца абуларо цо гьай-гьуй ахӀиги абун, цо гӀидалъул къуялъ магӀарухъе халкъ бакӀарулеб киниги, цо къуялъ машгиталдеги ракӀарун гъозул сураталги рахъун соцсеть цӀезаби. ЛъагӀалида жани чанго къуялъ. Цинги ха, нилъеда лъазе ккола гьабулеб гӀибадат чиясул гӀадатияб букӀизе кколеблъи, галочкаялъе гьечӀого яги рихьдае гьечӀого, яги цинги ха цо нилъер гьабулареб хӀалтӀи гьабулеблъун хӀазе жиб гьечӀого. ГӀадатияб букӀизе ккола. Гъодин гъо бихьизеги гьабун, хадубцинги цо анкьидасан гъуве щварав магӀдан чи ватичӀеб магъу чияс абиларищ, вай, ал кире арал, хвезийищ гьал хварайилан, абиларищ гъосха? Абиялда гъосда гӀайибги бугищ? ГьечӀеблъидал, хасго рогьалил какги ва гьединанго боголил какги аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеда цо чи какде машгиталде хьвадулев вихьанани, фашгьаду лагьу бил иманалдалъун нугӀлъи гьабе. Ва гьединго абун буго, мунафикъчиясул гӀаламатасан кколеб боголиги рогьалил какдеги вачӀунгутӀин абун. Ва аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинца къасд гьабунила, хӀадисал сахӀихӀиял ругел, цинги какде рачӀуларел гӀадамазул минаби рухӀизе, цӀулги бакӀарун, цӀа бакизе ине абун. Гьанже нуеца хал гьабе, жакъасеб къуялъ нилъер чамасулдай мина бухӀизе ккела. Амма нилъ цо кӀудиял пушистый малаикзаби гӀадин гаргайзе лъугьулел, цо кутакаб хъала нилъеца бахъулеб бугеб гӀадинан, ракӀ бухӀун чӀезе кӀоларого гъов вугев гӀадинан, нилъеда лъазе ккола, хириял диналъул вацалги яцалги, гьаб тасаввуфалъул нух учузаб жо гьечӀеблъи гьаб. Кинавниги жаниве лъугьаравщинав чи къвакъвадулевха. Тасаввуфалъул нух буго жугьд цӀакъ бахъи, ва гьедина цӀакъ бахъун щвана дол ахиралде, гӀелмуялъул рахъалъги цӀакъ бахъана доз, гӀамалалъул рахъалъги цӀакъ бахъана доз. Гьелъ хъвалеб буго Сайфулла Къадияс, къуддиса сирругьу, жуз Троцкиялде индал, лъабго къо жинца вацуясухъ байдал гъос уп абичӀила, жиндирго вирдал гьаризе лъугьулев вуго. Нилъеца абизе букӀана, мун лъихъ вугев, цинги аб щиб гьабизе, доб щиб гьабизе, гъоб кин, нусго батӀияб политика, мун ще вачӀарав аниве, 50 допрос гьабизе букӀана, цогидаз гьабулареб. Цинги лъабго къуялъ уп гьабичӀила гъо жиндиго вирдал гьарулев вукӀунха. Лъабабилеб къуялъ абунила дуе Зайнулла Шариф букьара гӀадин вугин метер итлъинин досухъе, къаддасаллагьу асрарагьум, досухъе щведал, дов мурид вугоанила досул устарлъиялъул макъамалде рахарал муридзабасан чи. Гьединаб букӀана тасаввуфалъул агьлу, балтунал рукӀичӀо жакъа къуйдаса къуйде гӀемерлъулел ругел, чӀуруго машгиталги мадрасабиги тун, цӀалулеб алхӀамгицин лъазеги гьабичӀо, ахӀулеб какицин битӀизеги гьабичӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ гӀадамазе нилъер шоу гуро къварагӀун буго, гӀадамазе къварагӀун буго гӀаданлъи, нух, тасаввуф гьеб ккола берцинал тӀабигӀатал, берцинал ахлакъал. Жакъа нилъеца фасикъчиясдехунги, мунафикъчиясдехунги, кафурчиясдехунги берцинал ахлакъалги гьарун, дов чи исламалде кин ахӀулев, жинда аскӀоб мухъида машгиталда вугев чиясдехун ракӀги хъублъун тенкелев жо вукӀулев заманиялъ батӀа-батӀияхъа бералги речӀчӀизарун цо кӀудияв сират бахарав чи гӀадинах. Гьебги лъазе ккола нилъед. Нахъеги абулеб буго, гьаб заман буго хисардулеб жо. Гьев чи вукӀине бегьуларо, цинги ха цо жиндихъе цӀарги рагӀиги щунин абун къвакъвадулев гӀанкӀудал мисалалда, метерсейисала цинги сордо бачӀараб махалъ доб гӀанкӀуда канлъи бихьуларо. Канлъи бихьуларо доб гӀанкӀуда. Гьаб дуниял буго хисардулеб жо. Чи вукӀине ккола кидаго исламалъул берцинал тӀабигӀатаздаги, гӀаданлъиялдаги, муруаталдаги, гьев чиясе батӀалъи букӀуларо сордо бачӀаниги, къо бачӀаниги. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Мунафикъчиясул гӀаламатасан бугила щиб жо ракьалда фитна-фасалъи гьаб. Нилъеца абуларугойищ бугеб? Динияб рахъалъги абула нилъеца фитна-фасалъи, дунияб рахъалъги абула нилъеца фитна-фасалъи. Щибго лъай гьечӀел гӀадамал гьаниб кӀалбан, дуба кӀалбан, гъуба кӀалбан базар гьабизе хӀалтӀизари. Ва гьел жодоца цере тунки, ва гьелдаса кӀудияб ракьалда фитнаги фасалъиги щиб букӀин? Щиб букӀинеб? Гьединищ асхӀабзабаз ислам цее бачараб? Гьединищ имамзабаз исламалъул берцинлъи бихьизабураб? Гьединищ накъшубандияб тӀарикъаталда ругелщинал силсилаялда ругел гӀадамаз гӀадамазе тарбияби гьарурал гьечӀеблъидалха? Нилъида нахъа рилълъуй ругел. Гъибаталдаги, бугьтаналдаги, зулмабаздаги нахъги рилълъунищ нилъее къварагӀун бугеб Аллагьлъайги Аллагьасде улеб нухги? ЦӀайха весабазда жив-живас гӀамал нилъеда бихьизабун бугури, жиб-жиб гӀамал цӀазе нилъее весаби кьуну шаригӀаталъул, тасаввуфалъул гӀалимзабазги абула, элда нахърилълъа, гӀакъидаялъул гӀалимзабазги абула, гьел весабазда нахърилълъа, шаригӀаталъул гӀалимзабазги абула, гьел весабазда нахърилълъа, рилълъаха цӀай, жиб-жиб жо цӀай. Нилъеца цо культ личносталги гьарун, къукъаби гӀуцӀун гурух, лъие гьел къукъаби къварагӀун ругел, гӀадамасе къварагӀарал жал гьечӀо. Цо хасаб шагьватаз мехтараб агьлуялда жодода сверухъ цо къапила бакӀаридал уйилан ккун букӀулеб, къасе руйзегӀан вачун гъов чи жанив тӀамунани, дал чанги цере рукӀаразда сверухъ рукӀараб киниги, дов чи лъалев вихьулев чи гӀаданги вукӀуларев, яги къасе руйзегӀан дов хваниги батӀалъи гьечӀо. Гьеб батӀа бахъизе лъангутӀи ккола гъол гӀадамазул бецлъиги, бичӀчӀи гьечӀолъиги, лъавукълъиги, ва гьелъ букинабниги проблема жакъасеб къуялъ ине бугеб. Ва гьединанго нилъеда лъазе ккола гьал гӀемерал руго бахиллъи, къарумлъи, лъикӀалдалъун амру гьабунгутӀи, квешалдалъун нагью гьабунгутӀи. ХӀакъикъаталда гьаб нифакъалъул вопрос цебего лъагӀалица цебего бицизе кколеб жо букӀана. Щиб жо ккола нифакъ? Кин гьелъие баян кьолеб шаригӀаталда жаниб гӀалимзабаз? Цинги цебего бицизе кколеб жо букӀана. ЛъикӀалдалъун амру, квешалдалъун нагью, цинги гьеб гьаби, берцинаб сияса хӀалтӀизабун, берцинаб подход нилъеца гьабун, ва гьединанго загьиралъ батӀиналдехун данде ккунгутӀи гьаби. Загьиралъ батӀиналдехун, загьиралда вали-шайих гӀадин вуго, цинги батӀиналда гӀакърабазул, бурхьабазул цӀурав чи гӀадин бусурбанчи вукӀизе бегьли? Бегьуларелъидалха. Бусурбанчи вукӀизе ккола, къад жинца я хӀалалаб буцӀцӀи тӀалаб гьабулевлъун, я Аллагьасул диналъе хъулухъ гьабулевлъун, я хъизан-агьлуялъе, къасе жив хасго сордо кӀудияб махалъ, Аллагьасда цеве радакье вахъун хӀелулевлъун, гӀодулевлъун, я Раб, дур загӀипал лагъ вуго, мун гурхӀадидайин абун. Гьел чагӀаз эхетараб жо буго гьаб исламияб дин. Сурду кӀудияб махалъ радакьеги рахъуларел, радалисала рогьали какдеги рачӀуларел, цо розыгрышал гьарун гурунани гъубехун нухги лъаларел, болтовня гӀемерал ахӀмакъал чагӀаз эхетараб жо исламияб дин гуро, вацал, бугеб. Дин гуро, гьелъ буго гьаб диналъул жакъа къуялъ нилъеца къимат хвезабун, нилъеда жаниб къуйдаса къуйде махӀцелги чуруклъиги хванщинаб жо бижун бачӀине бугеб. Загьиралда дин бугони, жанисан жив-живасул шагьватги, лаззатги, дуниялги, цӀарги, кӀудулъиги букӀиялъ. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги. Бахлъухъа СагӀду ХӀажиясул МухӀаммади рагӀи буго, къуддиса сирругьу, цо бицун бичӀчӀичӀесда анцӀул бицунги бичӀчӀуларин абун, дов бичӀчӀуларев чиясда Аллагьас бичӀчӀизабула. 17-абилеб суналъ бичӀчӀичӀо, бичӀчӀизабуна. Хадубехун бичӀчӀичӀо, бичӀчӀизабуна. 90-й годах риччан тана нилъ хӀалбихьиялъе, цин дол цуял риччан тана, дозда бичӀчӀичӀо, дозда бичӀчӀизабуна. Гьанже нилъги риччан тун руго, нилъеда бичӀчӀичӀони, нилъедаги бичӀчӀизабула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма цӀодорав чи вуго цебехун аралъул гӀибрат халги гьабун, Аллагьасукьаги хӀинкъун, Аллагьасдехун вуссун мунажаталда вукӀулев чи хӀели гьариялда, ахирзаманиялъул фитнабасан Дагъистанги тӀолго бусурбабиги цӀуне, БетӀергьан Аллагьин абун, диналъул вацалги, диналъул яцалги, гьезул ракӀалги журазарейин, дуниял нахъе абун, дин гьезие хираги гьабейилан вукӀулев чи хӀакъикъияв муъминчи. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, нахърилълъине, шагьват-лаззатги къунабун нилъги рукӀине хӀакъикъиял Аллагь лъалел гӀадамасан, Аллагьасдехун руссарал гӀадамасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.